Kami datang dari Allah, kepada Allah kami kembali. Bagian 1. Apabila aku sempurnakan kejadiannya dan aku tiupkan kepadanya daripada rohku. Ayat 72, Surah Sa'ad. Roh diumpamakan sebagai tubuh. Keupayaan yang menghidupkan roh dipanggil nyawa. Apabila ia hidup, ia mempunyai keupayaan untuk melahirkan berbagai macam bakat. Keupayaan yang melahirkan kehendak dinamakan nafsu. Keupayaan untuk melahirkan pengetahuan dinamakan akal. Roh yang satu boleh dilihat melalui 4 aspek. Aspek roh yang melahirkan bakat-bakat seperti mendengar, melihat dan lain-lain dinamakan roh juga. Aspek roh yang melahirkan kehendak atau nilai yang ada dengan manusia sendiri walaupun sifat manusia bukan sifat Tuhan. Dalam persoalan roh, aspek roh yang menghasilkan bakat-bakat dikaitkan dengan sifat kudrat. Nafsu pula dikaitkan dengan sifat irada. Akal dikaitkan dengan sifat ilmu. Nyawa dikaitkan dengan sifat haya. Kudrat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang memberikan keupayaan kepada roh. Roh berperan membekalkan bakat-bakat, keupayaan serta tenaga. Kebisaan mendengar, melihat, berkata-kata, bergerak dan lain-lain adalah merupakan pekerjaan roh. Makanya ketika orang sudah meninggal ditinggalkan oleh rohnya, maka tidak bisa berkata-kata jasadnya dan tidak bisa bergerak. Bahkan kuburan yang jaraknya dekat saja tidak bisa didatangi sendiri, harus digotong dengan keranda. Roh memastikan setiap bakat itu pergi kepada alat atau panca indera yang sesuai dengannya. Roh menghantarkan bakat melihat kepada mata, mendengar kepada telinga, berkata-kata kepada lidah dan bakat-bakat lain dihantar kepada panca indera yang sesuai untuk masing-masingnya. Roh ketika baru memakai jasad, akan kesulitan menggunakan panca indera dan anggota tubuh yang dipakainya. Makanya tidak ada bayi lahir langsung bisa jalan dan berkata dengan fasih. Roh dikaitkan dengan urusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab itu pekerjaan roh adalah tepat dan sempurna. Roh tidak membuat salah dalam menempatkan bakat-bakat kepada anggota badan, seperti meletakkan bakat melihat kepada kaki atau bakat mendengar kepada lutut, bakat bicara kepada telinga. Dalam syariat roh diistilahkan sebagai malaikat. Malaikat yang menjaga matahari, bulan, bintang dan planet-planet lainnya akan menyeret masing-masing itu pada falak yang telah ditentukan oleh Tuhan. Dan pengaturannya telah dibekalkan kepada malaikat atau roh masing-masing. Malaikat menjalankan perintah Tuhan dengan tepat, tanpa kegoncangan yang datang dari nafsu dan akal. Roh atau malaikat secara semula jadinya mempunyai sifat hanya mentaati perintah Allah tanpa berpikir atau memilih. Malaikat angin yang diperintahkan Allah supaya membinasakan sebuah negeri, akan berbuat demikian tanpa belas kasihan walaupun anak dipisahkan dari ibu bapaknya, istri dipisahkan dari suami dan banyak nyawa terkorban serta harta benda yang rusak. Malaikat atau roh yang menghantar bakat melihat kepada mata akan terus berbuat demikian, walaupun mata itu digunakan untuk melihat sesuatu yang dimurkai Allah.
melainkan jika Allah memerintahkannya memberhentikan penghantaran bakat tersebut. Jadi, roh pada aspek bakat-bakat adalah serupa dengan malaikat yang menjalankan tugas tanpa rangsangan nafsu dan pertimbangan akal. Pada roh yang ditentukan untuk manusia ada aspek yang dipanggil nafsu. Nafsu menjadi faktor yang membedakan manusia dengan malaikat. Nafsu melahirkan kemauan, perasaan, timbang rasa dan semisalnya. Nilai-nilai yang ada pada nafsu mempengaruhi haluan roh menggunakan bakat-bakatnya. Jika tidak ada pengaruh nafsu, roh akan hanya menggunakan bakat-bakatnya untuk perkara-perkara kebaikan yang diridhoi Allah. Peranan nafsu menyebabkan bakat roh boleh digunakan untuk kebaikan atau kejahatan berdasarkan nilai-nilai yang menguasai nafsu. Tabiat nafsu yang berbagai macam menyebabkan ia dikenali dengan berbagai macam nama, berdasarkan kadar kebaikan atau kejahatan yang menjadi tabiat nafsu itu. Pada tahap nafsu bertabiat paling buruk ia dikenali sebagai nafsu amarah. Pada tahap ia berkemampuan membedakan yang baik dari yang buruk ia dinamakan nafsu lawamah. Pada peringkat nafsu lawamah, mengenali dan mengakui keburukan tidak menghilangkan sepenuhnya tabiat buruk itu dari nafsu. Apabila tabiat buruk itu sudah hilang sepenuhnya dari nafsu, ia dinamakan nafsu mulhamah. Nafsu mulhamah, walaupun sudah tidak memiliki tabiat buruk tetapi ia masih belum menetap dan bisa kembali dipengaruhi oleh tabiat buruk. Jika ia sudah menetap, teguh dan tabiat buruk tidak sampai kepadanya lagi, ia dinamakan nafsu mutmainah. Nafsu yang berada dalam suasana mutmainah merupakan nafsu yang diridhoi Allah dan dijamin surga untuknya. Nafsu yang bertaraf ahli surga ini akan mengarahkan bakat-bakat roh kepada perkara-perkara kebaikan saja. Aspek roh yang berkait rapat dengan keupayaan membuat pilihan selain nafsu adalah akal. Jika nafsu menjadi pembeda di antara manusia dengan malaikat, maka akal menjadi pembeda antara manusia dengan hewan. Akal memiliki keupayaan untuk berpikir, mengingat, menimbang, berangan-angan dan seumpamanya. Bakat akal yang demikian berpusat pada otak. Ia berguna untuk mengurusi perkara-perkara lahiriah seperti bidang sains dan teknologi, sosial dan lain-lain bidang kehidupan. Akal jenis ini mampu bergerak dalam skop fitrah kemanusiaan, tetapi tidak berupaya melonjak kepada fitrah muslim karena ia lemah dalam perkara yang berkaitan dengan ketuhanan. Akal yang berpusat pada otak dibatasi oleh logika, sedangkan Tuhan tidak ada batasan. Bakat-bakat roh, nafsu dan akal dibagi pada dua kategori. Kategori pertama adalah kemanusiaan dan yang kedua kehambaan kepada Tuhan. Bakat-bakat roh, nafsu dan akal yang berfungsi memenuhi keperluan hidup manusia secara lahiriah dinamakan kemanusiaan. Bakat yang digunakan untuk beribadat kepada Allah dan berbuat bakti kepada makhluk Allah karenanya dinamakan kehambaan ubudiyah. Akal yang berpusat pada otak adalah akal kemanusiaan. Ia tidak mampu menghayati kebesaran,
keagungan dan kebijaksanaan Allah. Akal yang berguna bagi pengajian tentang ketuhanan adalah akal yang berhubung dengan hati nurani, yang bersuluhkan cahaya petunjuk Tuhan. Dan demikianlah kami wahyukan kepada engkau satu roh dari urusan kami. Padahal jika tidak demikian, tidaklah engkau tahu apa itu kitab dan apa itu iman. Kami jadikan ia nur yang kami beri petunjuk kepada barang siapa yang kami kehendaki daripada hamba-hamba kami. Ayat 52 dan 53, Surah Asy-Syura. Aspek bakat-bakat roh, nafsu dan akal yang ada berkaitan dengan roh urusan Tuhan, itulah yang mampu menyatakan kehambaan kepada Tuhan. Nur atau cahaya roh urusan Tuhan menjadikan alam gaib terang benderang sehingga bakat-bakat roh bisa melakukan ibadat kepada Allah. Nafsu bisa mengasihi Allah dan akal pula dapat merenungi bidang gaib sehingga mendapat pengetahuan tentang Tuhan. Roh dengan bakat-bakatnya, nafsunya dan akalnya tidak boleh berfungsi jika tidak ada penghidupan atau nyawa. Allah yang Maha Hidup mengaruniakan penghidupan kepada roh urusannya dan roh urusan Tuhan menggerakkan roh insan untuk hidup. Penghidupan atau nyawa roh itu, yang juga diistilah sebagai roh, bukanlah hayat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala memiliki hayat yang mutlak, sebab itu Dia berkuasa menciptakan penghidupan atau nyawa yang tidak mutlak untuk makhluknya. Nyawa insan, roh, hanyalah makhluk ciptaan Allah, bukan sifat hayat Allah. Walaupun begitu, kejadian roh nyawa ini mengatasi segala kejadian yang lain, karena apa juga bentuk kewujudan hanya boleh berfungsi setelah digerakkan oleh nyawa. Nyawa roh yang istimewa ini adalah nyawa bagi roh, bukan nyawa bagi jasad. Ciptaan roh bernyawa hidup dikaitkan dengan tiupan roh Allah. Sebelum ada roh, tidak ada bakat-bakat, tidak ada malaikat. Sebelum ada nyawa, tidak ada penghidupan. Dalam suasana tidak ada malaikat sebagai penghijab dan tidak ada penghidupan sebagai penggerak. Tuhan menciptakan roh yang bernyawa. Roh itu menjadi bernyawa karena tiupan roh Allah. Ciptaan roh bernyawa ini merupakan ciptaan secara langsung tanpa perantaraan malaikat. Pada ciptaan yang paling istimewa ini, perantaraan hanyalah hijab ketuhanan atau sifat Tuhan. Roh bernyawa yang berhijabkan sifat Tuhan inilah yang diistilahkan sebagai tiupan roh Allah. Roh yang berhijabkan hijab ketuhanan itu merupakan ciptaan Tuhan yang paling murni, paling istimewa dan paling mulia. Setelah roh yang paling murni itu diciptakan, ia berfungsi pula sebagai penghijab kepada ciptaan-ciptaan Tuhan yang lain. Jadi, roh yang paling murni itu adalah ciptaan kelas pertama. Sang Kiai